Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Турцирен килнӗ ӑсчахсем Ҫӗрпӳ районӗнче чӑваш вӑййисене тӗпчеҫҫӗ. Чӑваш Енре инвестици климачӗ лайӑхланать, бизнес ҫамрӑкланать. Республикӑри суту-илӳпе промышленность палатинче Михаил Игнатьев предпринимательсемпе тӗл пулчӗ. Шупашкарти больницӑсенче ҫамрӑк амӑшӗсене пепкисене ӗмӗртме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Енри усламҫӑсен мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Влаҫ органӗсем вӗсене пулӑшма пултараҫҫӗ-и? Ку тата ытти ыйту тавра республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Пуҫаруллӑ предпринимательсем экономикӑна самай тӳпе хываҫҫӗ. Усламҫӑсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен регионӑн экономика сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ курӑннине палӑртрӗҫ. Анчах та чи малтанах вӗсем кӑтартуллӑ ӗҫлеччӗр тесен меллӗ условисем туса памалла. Ҫавна май вӗсене патшалӑх витӗмлӗ пулӑшу парать. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Чӑваш Енре инвестици климатне лайӑхлатасси пирки те калаҫрӗҫ. Республика ку енӗпе ытти регионсем хушшинче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Хӑш чухне ӗҫ-хӗле туллин аталантарма чӑрмантаракан сӑлтавсем те пур. Пурлӑхпа финанс ҫӑлкуҫӗсене тӗрӗслеме май ҫукки тата пурлӑхӑн кадастр хакӗнчен килекен налукпа тара илнӗшӗн тӳлекен хак ӳсни, усламҫӑсене ӑста специалистсем ҫитменни производство бизнесӗн шӑпи те пӑшӑрхантарать. Пухӑннисенчен хӑйсен сӗнӗвӗсемпе паллаштаракансем те пулчӗҫ. Анатолий Князев предприниматель пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшакан координаци канашне йӗркелеме ыйтать. Ку чи малтанах патшалӑх органӗсене усламҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Патшалӑх предпринимательсене малашне те ҫӑмӑллӑхсем парӗ. Чӑваш Енре бизнес-инкубаторсем, инноваци тата координаци центрӗсем аталанаҫҫӗ. Индустри паркӗсем тӑвассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайни, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленни республикӑри экономика лару-тӑрӑвне лайӑхлатма май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗн халӗ хӑйӗн ялавӗ пур. Ӑна вӗсем 5 ҫул кӗтнӗ. Ҫавна май Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ялав вӑл чыс, тивӗҫ тата мухтав палли, вилӗмсӗр паттӑрлӑх символӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн ялавне 2010-мӗш ҫулта пама тытӑннӑ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑйӗн указӗпе ҫирӗплетнӗ. Ялавпа пӗрле панӑ грамотӑра ҫак паллӑ официаллӑ символпа реликви пулнине ҫирӗплетнӗ. Ку ялава ахальтен паман пире. Эпир ӑна тивӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федераци шайӗнче эпир паян кун малтанхисен шутӗнче шутланса тӑратпӑр. Ку ялав ӗнтӗ вӑл пире малашне те тата тӑрӑшса ӗҫлеме пулӑшса пырӗ. Эпир ӑна яланах ҫӳлте тытса пыма тӑрӑшӑпӑр. Чӑваш Енри УФСИН службинче 2000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Залта ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем, вӗсен тӑванӗсем, ачисем, сумлӑ хӑнасем. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службин тытӑмӗнче ырми-канми вӑй хуракансене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ. Хӑйсен ӗҫне пысӑк шайра пурнӑҫласа пынишӗн пурне те тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Виҫӗ ҫулта вӑрман хуҫалӑхӗнче 88 000 хутчен йӗркене пӑснине шута илнӗ. Ҫулсерен кӳрекен тӑкак 13 миллиардран пуҫласа 30 миллиардпа танлашать. Чӑваш тата Мари республикисенчи общество организацийӗсен хастарӗсем, вӑрман хуҫалӑхӗшӗн яваплӑ министерствӑсен ӗҫченӗсем вӑрмана упрасси тата экологи йывӑрлӑхӗсем пирки калаҫрӗҫ. Мероприятие Раҫҫейри халӑх фрончӗ йӗркелерӗ. Пухӑннисем паян саккун ҫут ҫанталӑка ҫителӗклӗ упраманнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, паян вӑрман йӗркелеме пӗлмен ҫын та ҫут ҫанталӑк пурлӑхне арендӑна илме пултарать, укҫи ҫеҫ пултӑр. Час-часах вӗсен пӗр тӗллев – мулне ӳстересси. Вӑрмана хӑрӑк туратран тасатасси те паян пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Унччен ҫак ӗҫе ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем тунӑ, вӗсене вут-шанкӑ тӳлевсӗр пуҫтарма ирӗк панӑ. Паянхи йӗркепе ҫак ҫӳп-ҫапа та сутмалла. Вӑрман хуҫалӑхӗн ӑна пуҫтарма час-часах вӑй тата техника ҫитмест. Ҫак ӗҫе хӑйсен ирӗкӗпе тӑвакансене вара административлӑ майпа явап тыттарма, штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Йӗркеллӗ ӗҫлеме чӑрмантаракан мӗнпур ҫитменлӗхе шута илсе Раҫҫей халӑх фрончӗ сӗнӳсем хатӗрлет, вӗсене яваплӑ органсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫутҫанталӑка упрасси пӗрлехи ӗҫ пулманнине палӑртрӗҫ ларура. Влаҫ органӗсен те, халӑхӑн та, общество организацисен те сыхӑ пулмалла. Пирӗн тавралӑх пӗрлехи тупра пулнине асра тытмалла. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине йӗркеленӗренпе 25 ҫул ҫитет. Унӑн историйӗпе халӗ Наци музейӗнчи куравра паллашма пулать. 25 ҫул нумай та мар, сахал та мар. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем ҫынсене пушар тухсан, шывра путма пуҫласан, вӑрманта ҫухалсан тата ытти пӑтӑрмахран яланах ҫӑлма тӑрӑшаҫҫӗ. Васкавлӑ вӑхӑтра пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак тытӑмра ӗҫлекен кашниех паттӑр. Вӗсем ҫинчен уйрӑм кӗнеке те кӑларма пулать. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче курав йӗркеленӗ. Унта ҫӑлавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ чи асра юлнӑ самантсене сӑнарланӑ. Куравра пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен тумтирӗпе ӗҫ хатӗрӗсене, совет саманинчи ятарлӑ автомобиле те кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак паллӑ пулӑма халалласа 25 ырӑ ӗҫ акци иртет. Унта Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен 25 ырӑ ӗҫ тумалла. Ҫак эрнере кӑкӑр ҫитерекен амӑшӗсен эрни иртет. Акцие Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници те хутшӑнать. Унта ҫамрӑк аннесем ачана тӗрӗс пӑхма, ӗмӗртме вӗренчӗҫ. Кӑкӑр сӗчӗ питӗ усӑллӑ. Анне пулнӑ кашни хӗрарӑмӑн пӗлмелле ҫакна. Амӑшӗн сӗтне ҫиекен пепкесем ҫитӗнсен те аллергипе тата ытти чирпе сахалтарах аптӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кун пек ача юратнӑ ҫын ӑшшине, ачашлӑхне туйса ӳсет. Вӑл пурнӑҫра та хӑйне ҫирӗпрех туять теҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Вӗсем ыттисемпе танлаштарсан хӑвӑртрах аталанаҫҫӗ, садикре, шкулта лайӑх ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Ку эрнере эпир питӗ нумай амӑшсемпе кӑкӑр сӗт усси ҫинчен калаҫатпӑр. Миҫе раз ҫытармалли ҫинчен, мӗншӗн кӑкӑр сӗт усӑллӑ, ҫав ҫинчен каласа питӗ нумай калаҫатпӑр. Амӑшсем питӗ итлеҫҫӗ. Кӑкӑр сӗт ачасем валли питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен вӑл ӑшӑ, витамин нумай, белок, жиры, углеводсем. Ҫак акци тӗнчери 70 ытла ҫӗршывра иртет. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Раҫҫейри ятарлӑ наци программи хатӗрленӗ. Унта ҫулталӑкчен ачасене кӑкӑр сӗчӗ ҫитермелли ҫинчен каланӑ. Кашни ача ҫуратмалли ҫуртра, больницӑра, хӗрарӑмсен консультацийӗнче лекцисем, практика хӑнӑхтарӑвӗсем иртеҫҫӗ. Чӑваш Енри ачасен 70 проценчӗ пӗрремӗш кунранах амӑшӗн тутлӑ та усӑллӑ сӗчӗпе апатланать. Ӗлӗк-авалах ҫынсене тӗнче уҫлӑхӗ кӑсӑклантарнӑ. Ҫак асамлӑхӑн пӗр пайне уҫакансенчен пӗри Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мюнхенра пурӑнакан Вячеслав Муханов. Космолог ӑсчах ентешӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Вячеслав Муханов, вырӑс тата Германи физикӗ, Канаш хулинче 1956 ҫулта ҫуралнӑ. Мӗн ачаран тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланать. Шкул пӗтерсен Мускаври физикӑпа техника университетне ҫул тытнӑ. Виҫҫӗмӗш курсранпа наука ӗҫӗсене тӗпчеме тытӑннӑ. Аспирантурӑра вӗреннӗ чухне тӗнче пулса кайни ҫинчен диссертаци ҫырнӑ. 90-мӗш ҫулсенче виҫӗ ҫуллӑх тесе Германие кайнӑ, унтанпа вара ҫавӑнтах юлнӑ. Халӗ паллӑ ӑсчах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ. Вячеслав Муханов аякри Мюнхенра Людвиг Максимилиан университечӗн профессорӗ пулса ӗҫлет. Пӗтӗм пӗлӗвне, ӑсталӑхне хӑйӗн вӗренекенӗсене пама тӑрӑшать. Паллӑ ентеше курма чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн тӗнче мӗншӗн яланах пӗр шайра пулни, тӗнче уҫлӑхӗ мӗнле майпа аталанса пыни, тепӗр темиҫе ҫӗр ҫултан вӑл мӗнле пуласси тата ытти те кӑсӑклантарать пухӑннисене. Профессор пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗнче уҫлӑхӗ 13 миллиард та 700 ҫул каялла пулса кайнине те палӑртнӑ иккен ӑсчахсем. Асӑннӑ ӑслӑлӑх тӗпчевӗн ӗҫӗ пӗлтерӗшӗ пысӑкки вара каламасӑрах паллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Игорь Зверев. Чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ вӑрӑм, чӗлхипе культури хӑйне евӗрлӗ, йӑли-йӗрки пуян. Ҫавӑнпа чӑвашлӑхпа Раҫҫейри тӗпчевҫӗсем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчи ӑсчахсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Турцирен килнӗ бай хушаматлӑ ӑсчахсем чӑваш вӑййисене тӗпчеҫҫӗ. Яльчинпа унӑн арӑмӗ Неслихан Чӑваш Республикине пӗрремӗш хут килнӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Турцири Эскишехир хулинчи Осман-Гази университечӗн вӗрентекенӗсем. Яльчинпа Неслихан тӗрӗк халӑхӗсен ача-пӑча вӑййисене тӗпчеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ачасем компьютер патӗнче лараҫҫӗ. Ҫак ачасене компьютертан сыхлас тесе, компьютер вӑййисенчен хӑтарса хӑварас тесе пирӗн ҫак ӗлӗкхи тӗрӗк халӑхӗсен вӑййисене ҫӗнӗрен чӗртсе ярса татах ҫак вӑйӑсене выляттарасси тӗллев. Икӗ ҫул каялла Эскишехир хули тӗрӗк халӑхӗсен культура центрӗ куҫса ҫӳрекен ята тивӗҫнӗ. Ҫавӑн чухне ӗлӗкхи вӑйӑсене тӗпчессине пуҫарнӑ та вӗсем. Халиччен 17 тӗрӗк халӑхӗн хулинче пулнӑ. Хакасия, Алтай, Якут, Азербайджан, Дагыстан, Кабардин-Балкар, Карачай-Черкес, Татарстан, Башкортостан, Чӑвашстан. Малалла Туркменистан, Кипр, Иран, Ирак пурӗ пӗрле 32 ҫӗршыва ҫитме палӑртнӑ тӗпчевҫӗсем. Асӑннӑ проект 15 ҫула тӑсӑлӗ. Чӑваш Ене Елчӗнпа Неслихан икӗ кунлӑха килнӗ. Малтанах Муркаш районӗнче пулнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Рынкӑ салинче ытларах вырӑссем пурӑнаҫҫӗ пулин те Ҫӑлтӑрчӑк ача пахчинче тӑрӑшакансем чӑваш чӗлхипе унӑн культурине аталантарас тесе чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем тӗлӗнеҫҫӗ. Эпир чӑвашла пӗлместпӗр, пирӗн ачасем чӑвашла пӗлеҫҫӗ, теҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑк ача садне ҫӳрекенсем наци тӗрӗллӗ тумӗсене тӑхӑнса хӑнасене Мӑнкун уявне кӑтартса пачӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнса вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Вупӑрла, ҫӗрӗ памалла, ҫӑмарта кустармалла вылярӗҫ. Ачасем аслашшӗсемпе асламӑшӗсем вӑййине вылянӑшӑн тем пекех хӗпӗртерӗҫ. Малалла юрӑ ҫаврӑмӗ пуҫланчӗ, пӗр ташӑ тепринпе ылмашрӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ ваттисем. Ача тӑван чӗлхене вӗренсе тӑван халӑха юратма, наци йӑли-йӗркине, чӑваш халӑхне хисеплеме тытӑнать. Ҫакна Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӑлтӑрчӑк ача садне ҫӳрекенсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Манӑн ӗҫсем Тӑван ҫӗршыва тав туни, тенӗ хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш ӳнерҫи Иван Дмитриев. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 13 ҫул ҫитет. Хальхи искусство центрӗнче унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Отец Василийӗн ывӑлӗ Иван Васильевич художник ҫинчен ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул кӑна пӗлтӗм тесе юрать. Отец Василий ҫинчен малтанах иртнӗ. Вот ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫласа кайса кӑҫал приход 175 ҫул тултарнине тата шкул 175 ҫул тултарнине асӑнса ҫак выставкӑна тӑвас терӗмӗр. Чтоб ял халӑхӗ, хамӑр енчи чӑвашсем хамӑр енче кӑна мар, ытти чӑвашсем манса ан кайччӑр хамӑр пултаруллӑ ҫынсене тесе. Чӗмпӗр кӗпӗрнинчи Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче священник кил-йышӗнче ҫуралнӑ Иван Дмитриев мӗн пӗчӗкрен искусство енне туртӑннӑ. Ҫамрӑклӑхне Мускавра ирттернӗ пулин те тӑван тӑрӑхне нихҫан та манман вӑл. Чӑваш ӳнерӗнче Иван Васильевичӑн еткерлӗхӗ, ман шутпа, питӗ хӑйне евӗрлӗ вырӑн йышӑнать. Мӗн енчен-ха? Мӗншӗн тесен вӑл Чи малтанах Иван Васильевич Дмитриев музыкантшӑ пулса. Ҫав музыка музыкӑна туйнӑ пирки вӑл тӗссене музыкант пек туять. Ҫавӑн унӑн тӗсӗсем музыка пек вылянаҫҫӗ ун картининче, унӑн сӑрӑсенче. Николай Енилин Иван Дмитриева пурӑннӑ чухне пӗлнӗ. Вӑл сӑпайлӑ та хӑйне евӗрлӗ ҫын пулнине аса илет. Ҫакӑ унӑн ӗҫӗсенче те палӑрать-мӗн. Калӑпӑр, кунта ним те ҫук пек ӗнтӗ. Калӑп, ну, тен, рисункӗ те унта сӗре хурӗсем те чаплӑ рисовать туман пек туйӑнать. Япала унпа мар, анчах та чуна вӑл сана тыткӑна илет. Ох, кунта мӗнле халап, халапи пек ку япала тесе туятӑн. Экспозицире 30 ӗҫ. Ӳнерҫӗ картинисенчен халӑх пурнӑҫӗ, Сӑр вӑрманӗсемпе чӑваш ялӗсем сӑнарланнӑ. Унӑн ӗҫӗсем Чӑваш ӳнер музейӗнче, Мускаври Третьяков галерейинче, Франци, Турци тата Германи ҫӗршывӗсенче харпӑр ҫын пуххисенче упранаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Леончик, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.